pawl The Chin Times in cibai kan lo buk. Tuihni hi March ni 12, 2026, tlawngkai ni li a si ih, zinglam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei sal ding. Kan thuthang pawl tla cu Iran le pannak tlangbawi cun tuikum World Cup ah Iran kan tel lo ding tiah a phuang. Taliban pawl cun Afghan rampi an uk hnu tuihni tiangah nunau tlawngkai an siang hrih lo. Falam peng ah ralhrang pawl in nasa takin bom an thlak, mipi mithi an tam. Chin State ah thuṭhentu le thuṭhentu lu bik thar ret. Raltlan father pakhat cu NCA pawl in dalan an ti ih kai dingin an hawl. Matupi ah ralhrang pawl in vanzam in bom an thlak. An ih ralkaihmi pawl retnak thawnginn hmun cu vanzam ih bom thlak ruangah ralkaihmi mi 116 thi in mi 32 hliam tuar ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingah kan lo sawm. Iran le pannak tlangbawi cun tuikum World Cup ah Iran kan tel lo ding tiah a phuang. Iran le pannak tlangbawi Sport Minister cun a ra lai dingmi June ni 11, 2026, US, Canada le Mexico ram pathum ih thleng dingmi FIFA World Cup bawhlung sit zuam awknak ah kan tel lo ding tiah mani March ni 11, 2026, tlawngkai ni thum ni ah a phuang. Iran le pannak tlangbawi cun kan rampi hotu thah a si. Tuikum vek ah le pannak lamah rampi timlamnak a tuah man lo tiah a rel. Iran le pannak tlangbawi in hivek thusuah a tuah cu tuihni ah President Trump in Iran bawhlung team pawl cu US rampi tuah dingmi World Cup ah kan cohlang thotho, welcome a si tiah a rel ti ih FIFA President Gianni Infantino in thuthang latu pawl hnenih a sim hnu rei lote thil cangmi a si tiah an rel. Iran hi Asia ram ihsin FIFA lek thei ding ih tlingtu ram pakhat a si. Australia, Iran, Japan, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, South Korea, Uzbekistan pawl hi Asia ram ihsin lek thei ding ram pawl an si. US President Donald Trump cun Iran thawi do awknak cu a cemcing ding, ziangahtile hmuitin target ding zianghman a um nawn lo deuh thaw zo tiah mani March ni 11 tlawngkai ni thum ni ah a rel. Trump cun a cemcing ding, ka duh caan poh ah do awknak a cemter ding tiah a rel bet. Thuthang latu pakhat cun Hormuz tifinriat kel ih Iran ih tisung bom an kammi te ziang tiin ti thusuhnak cu Iran ralkap sualral pawl ih Hormuz tifinriat kel ih bom an kammi lawng fate 16 lai kan kap puak zo tiah Trump cun a let. Thailand thilri phur lawngpi Mayuri Nari cu Hormuz tipi kel a pan rero laifang ah Iran ralkap sualral IRGC pawl cun an kapsiat tiah mani March ni 11, 2026, tlawngkai ni thum ni ah thuthang latu pawl cun tu rori thil cangmi a si tiah an phuang. Lawng hnaṭuan minung 20 lai cu Oman lawng ralkap pawl in an run suak ih minung pathum cu tu tiang an hawl rero lai tiah thuthang latu pawl cun an phuang. Trump a sual a suak lala, cakhong thawi tuahmi Iran Supreme Leader zuk White House ah a tar. Tulai social media ih lar zet pakhat a simi Iran Supreme Leader thar cu mipi hmaiah tuihni tiang thawmvang le hmel hmuh ding a um lo ruangah amah thapetu hrekkhat pawl cun cakhong thawn a zuk an tuah ih cutin thluasuah tla an pe hai. Online ah Iran cozah duh lotu pawl cun nasa ten tihrimnak ah rak hmangin Supreme Leader thar ih zuk cu cakhong thawn an tuah vek ih a phunphun in an rak tihrim hai. President Trump khal in a rak thei ve ih cakhong thawi tuahmi Supreme Leader thar ih zuk cu Iran cozah thapetu pawl tihrimnak ah a tar hrimmi a si. Ali Khamenei fapa Iran Supreme Leader thar cu Mojtaba Khamenei hi a pa an thah ni ah khan a thi ve a si. Khai hmun rori ah a thi ve tiah Iran mipi hrekkhat cun an rel. Iran cozah dokalhtu mipi hrekkhat cun IRGC pawl hin game an lek menmi a si. Ayatollah Khamenei fapa Mojtaba Khamenei cu a thi zo. Iran ralkap pawl hin thi bet thei nawn lomi mithi zo Khamenei fapa kha boruak set vivo ding khamnak le kilnak ah an hril hrimmi a si tiah an rel. Taliban pawl cun Afghan rampi an uk hnu tuihni tiangah nunau tlawngkai an siang hrih lo. Taliban ralhrang pawl cun US kut sung ihsin August ni 19, 2021 ah Afghan khuapi Kabul kan luhhnawh ih cutin Afghan rampum an rak uk thok a si. Cutin Taliban pawl cun rampi kaihhruainak dan thar tam zet an tuah thok. A hleice in nunau parah dan khauh zet an tuahmi a tam tiah an rel. Taliban ih fimzirnak tlangbawi cun Afghan rampum ih nunau hmuahhmuah cu phun ruk tiang lawng tlawngkai sian an si. Phun ruk tlunlam nunau zo vek khal zirnak peh sian a si lo tiah thu a rak suah. Taliban pawl ih Afghan rampi an uk ihsin tuihni hi 1669nak a si ih tuihni tiangah nunau parih dan khauh zet le dan atthlak zet an tuahmi cu an fehpi rero lai tiah thuthang latu pawl cun an rel. Afghan ram ih nunau tlawngkai rual a simi 2.2 million lenglo pawl cu Taliban pawl ih dan atthlak tuahmi ruangah cathiam loin an um tiah an rel. Falam peng ah ralhrang pawl in nasa takin bom an thlak, mipi mithi an tam. Mani March ni 11 ah ralhrang pawl ih pukpi kahmi pawl puak hrih lomi pakhat cu Ramthlo khua ah an ser thu theih a si. Nauhak pawl cun himi pukpi a puak theinak hmun thei loin lungto in an sut ruangah a puak tiah theih a si. Nauhak pawl in theih loin leknak ah an rak hmang. A zimzum te lung in an sut. A puak durdo ih nauhak kum 11 mi pakhat cu a hmun ah a nunnak a liam cih. Cun a dang pakhat kum 8 mi pate cu a ke khat lam a bul. Tu cu sizung ah kan phur zo tiin tualsungmi mi pakhat cun a rel. Nauhak kum 8 mi pate cu a dinhmun a ṭhat tuk lem lo ruangah sizung ah tlanpi in tuamhlawm rero lai a si thu theih a si. Ralhrang pawl cun an at an suah caan ah pukpi tawngpaka in an kap ciamco ṭheu ih an pukpi puak hrih lo pawl hi tualsung mipi pawl hrangah ṭihum zetmi le ziangtik lai caan khal ih puak thei ringringmi bom phummi vek ah a cang. Curuangah tualsung mipi pawl khal kan veivah le kan fale pawl ih tlanlennak pawl tiangin ralrin zet a ṭul ding. Culawng si loin ralhrang pawl cun mani March ni 11 sun ah Falam peng ah nasa takin vanzam in bom, drone bom thlaknak an nei. Chin ram Falam peng Simzawl khua ih inn pakhat ah ralhrang pawl in drone in bom an thlakmi cu mani zing March ni 11 zinglam nazi 5 le khuai ah bom a tla ih mawh nei lo tualsung mipi pakhat a thih thu tualsung thuthang hram pawl hnen ihsin theih a si. Ralhrang pawl ih drone ih bom thlakmi cu Simzawl khua ih kum 56 mi Pu Thang Hlei ih inn par rori ah a tla ih Pu Thang Hlei khal a hmun rori ah mual a liam cih. Zing nazi 5 le khuai hrawngah ralhrang pawl in drone bom an ra thlak. Pu Thang Hlei ih inn par rori ah a tla. Amah Pu Thang Hlei cu a hmun ah a thi cih tiin tualsungmi mi pakhat cun a rel. Pu Thang Hlei hi kum 56 mi si in a nupi le a fale mi pasarih pawl an tansan thu theih a si. A tantami a nufa pawl parah Pathian hnenih a rami hnangam daihnak thleng hram seh. Tuihrawng cu ralhrang pawl in nitin deuhthaw in mawh nei lo mipi umnak bat in bom an thlak ringring. Kan dung March ni 6 khalah ralhrang pawl ih bom thlakmi ruangah kum 64 mi Pi Kim Nuam mual a liam ih a fate khal a ke ah hriamhma a ngah thu theih a si. Cun March ni 7 khalah ralhrang pawl ih pukpi kahmi ruangah Simzawl khuami Salai Thian Nun Thang kum 14 mi mual a liam ih a kiang ih a rualpi mi pahnih khal hriam an tuar thu theih a si. Culawng si loin ralhrang pawl cun mani March ni 11 thotho ah Lumbang khuami lo lak ih raltlan ih a umtu kum 14 mi nauhak pakhat an kah that thu tualsung ṭuanvo neitu pawl cun an rel. Falam peng Sumhrang khualam ihsin hmunram nornak a neitu ralhrang pawl cu CNDF ih hohanak in mani March ni 11 sun ah an rak kah ih ralhrang mi pakhat a thi ih mi pathum in hriam an tuar tiah theih a si. Ralhrang pawl cun Sumhrang khua kiang ih ṭanhmun an khuarnak hmun ah Y-12 vanzam thawn ei in le ralthuam bawm ruk a thlak. Cumi an thlakmi va sar dingin a fehtu ralhrang pawl cu CNDF muiding pawl in an rak kahmi a si thu theih a si. CNDF le a ṭuanpi Chin mipi ralkap pawl cun ralhrang ralkap squad leader pahnih telin ralhrang ralkap mi pathum in hriam an tuar ih mi pakhat a thi tiah theih a si. Falam khualipi mipi ralkap hnen ihsin la kir sal thei dingin ralhrang pawl cun December 2025 ihsin kah hnih rori in minung thazaang 800 lai in Falam peng an ra nor. Asinain tuini tiang CNDF ih hohanak in Chin ralkap ṭangrual pawl cun an rak kham thei hlei ah ralhrang mipum 200 lenglo an thi zo tiah tualsung thuthang latu pawl cun an phuang. Ralhrang pawl cu beidong loin tihni zing March ni 10, 2026, tlawngkai ni hnih zinglam nazi 5 hrawng ihsin Lairawn, Kale khuapi ihsin mawtaw 10 thawn Chin ram an ra kai sal tiah theih a si. Mawtaw 10 lakah mawtaw pasarih khat in ralhrang pawl an to ih mawtaw pathum ah an ei in ding le ralthuam an phurter tiah miti hmutu pawl cun tualsung thuthang latu pawl an sim. Hi ralhrang pawl cu Surbung vanzam kerawn la tengteng ding an tummi a si. Cuṭheh le ramri sumdawnnak hmunpi Ṭio khuamawi khal lak cih an tum thu an rel. Hi an thil tuahmi hi tuihsi thokin thla hnih sungah hlawhtling tengteng dingin hmalaknak an neih tum thu theih a si, tiah ralhrang lam thuthup theitu pakhat cun tualsung thuthang latu hnenah a sim. Chin State ah thuṭhentu le thuṭhentu lu bik thar ret. Ralkap Council cun Lairam hrang ih thuṭhentu lu bik High Court le thuṭhentu pawl an ret tiah March ni 10 zan ah khan thu an suah. National Defence and Security Council Chin State thuṭhentu bawi bik U Ni Su cu hrisel lonak ruangah March ni 1 ihsi khan an colhter ih dan section 427 vekin U Mya San cu Lairam thuṭhentu lu bik High Court ah sinak pek a si. Cuhleiah Chin State ih thuṭhentu ah U Chaw Tawng Aung le Shan thuṭhentu ah U Aung Maw ti pawl cu sinak pek a si, tiah ralkap council cun thu an suah. Raltlan Father pakhat cu CNA pawl in dalan an ti ih kai dingin an hawl. Chin ram Falam peng Lumbang khua ih um Assumption Catholic Church ih Father a ṭuan rero laitu Reverend Father Thomas cu CNA pawl in thuhla sirhsan ding um mumal loin le finfiahnak um loin dalan a si tiin an puh ih kai dingin a suk a so ah thlanhri bak sen tla in an hawl rero tiin mani March ni 11 ah rinsan tlakmi tualsungmi mi pakhat hnen ihsin thuthang kan ngah. Lairawn, Kalay Falam lamzinpi zawh in ralhrang pawl cun hmunram nornak an neih ruangah Lumbang khua ih khuasung mipi pawl cu hmunhim hawl in ral an tlan rero. Reverend Father Thomas khal ral a tlan ve. Cutiin raltlan in harsa zet ih a um rero lai ah CNA pawl cun Reverend Father Thomas cu ralhrang pawl thawn pehtlaih awknak nan nei, dalan na si tiin an puh ih hmuhnak hmun ah kah cih si dingin thu an suah tiah theih a si. Uico pawl khuasung an ra naih thlang ruangah kan khua pawh in ral kan tlan. Tuvek ih raltlan ih harsa ih kan um rero lai ah dalan tiin kan Father pa cu kaih dingin an hawl. Thinbang thawn an mak lo nasa tiin tualsung ih rinsan tlak thuthang hram pakhat cun a sim. Netabik ih thuthang kan ngah dan vek a si le tualsung mipi pawl cun CNA pawl hnenah dalan a si lo thu le an khua pawl khal in ziangkim ih an rinsanmi le an thurawn a si thu ṭha tein an sim ih amah khan an tuahsak tiah theih a si. Finfiahnak mumal pholang thei loin mi pakhat dalan kan timi hi tuiṭum ṭhalpau dothlengnak ih mipi ralkap pawl an cangsual tam biknak a si. Kan thu a thlun thei lotu cu dalan, in dinpi lotu cu kan ral, in mikhual ṭha lotu cu kan kai ding ti vek ih mai thinlung duhnak kan fehpi tam a si le kan dothlengnak ah mipi dinpinak a mal sinsin ding. Curuangah thuhla fumfe kan theih a si hmanah dan vekin thuṭhentu pawl hnenah ap in milai covo upatsak awkin hmalaknak neih thei kan zuam vivo a thupi zet ding. Matupi ah ralhrang pawl in vanzam in bom an thlak. Chin ram Matupi khuapi ih hmunkhat ah mani March ni 11 sun ah ralhrang pawl cun jet fighter hmangin vanzam in bom an ra thlak tiin tualsung thuthang hram pawl cun an tarlang. Mani March ni 11 zanlam nazi 6 hrawngah ralhrang pawl cun Mandalay ramṭhen ih ralhrang vanzam kerawn hmunpi Tada-U vanzam kerawn in jet fighter pakhat an thlah ih Matupi peng ah vanzam in bom an thlak. Cun mani March ni 11 zanlam nazi 4 hrawng khalah ralhrang pawl in Matupi khuapi ah vanzam in bom thlaknak an nei thotho. Mani March ni 11 nikhat sungah ralhrang pawl cun Matupi peng ah vanzam in bom an thlaknak ṭum hnih an theih thu theih a si. Tada-U vanzam kerawn ihsin jet fighter a ra zam ih bom an ra thlak. Zanlam ah ṭum hnih a ra thlak. Insiat hriamtuar pawl khal kan theih fiang hrih lo, kan zingzoi rero lai tiin tualsung thuthang hram pawl cun an tarlang. An ih ralkaihmi pawl retnak thawnginn cu vanzam ih bom thlak ruangah ralkaihmi 116 thi in mi 32 hriamtuar. Yakhain peng An peng ih ralkaihmi pawl retnak thawnginn cu SSPC in bom an thlak ih ralkaihmi 116 an thi ih 32 hriamhma an tuar tiin Arakan Army, AA, in March ni 11 ni ah thu an suah. Himi thi hlo le hliamtuar pawl lakah mipi thawngtla khal an tel thu AA thusuahmi ah a tel. 2026 March ni 8 ni zing nazi 11 le minit 2 ihsin zanlam nazi 2 le minit 28 tiang Phetsit firfiak ralhrang SSPC cun jet fighter pali le Y-12 pali thawn Arakan ram An peng Talet Chang ih ralkaihmi retnak thawnginn cu nazi 3 le khuai lai rei in cawl bang loin vanzam in bom a thlak. Firfiak ralhrang ih bom thlaknak ruangah ralkaihmi 116 an thi ih mi 342 hriamhma an ngah. Cuih hleiah hliamhma besia le a phunphun tuartu khal an um lai thu theih a si. Himi thi hlo hliamhma tuar pawl sungah civil mi thawngtla an tel ve thu khal theih a si. Thil thlengmi ah Arakan ram sungah Phetsit ralhrang SSPC pawl in vanzam in bom an thlak ngahmi thi hlo an tam bik ih ralbawi hrekkhat pawl khal a hmun ah an thih cih thu khal theih a si. A hrek pawl cu an taksa a darh thluh ruangah zo an si ti a fiang lo ih ruak hlo in hawl reromi pawl khal an um thu Narinjara thuthang cun a tarlang. Tuizing lam kan thuthang cu hi hmuan kan duhtawk hrih ding. Zanlam ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. A cem tiang rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi.